Bonjour à tous, aujourd'hui on va comprendre le principe d'ADO.NET et on va connaître ses objets. Alors, l'ADO, c'est l'abréviation d'ActiveX Data Object. Alors, هو واحد la technologie اللي كدير لي la liaison ما بين une base de données, que ce soit Oracle, SQL Server, Access, peu importe, avec une application كيف ما بغى يكون le langage de programmation ديالها، تكون Java, C#, يعني peu importe. L'essentiel هو انه كيدير لي la liaison ما بين une base de données et une application. Ok, هو il est indépendant de la base. قبل شحال هذا كان كل type de gestionnaire de base de données عنده les instructions ديالو، les fonctionnalités ديالو، la manière كيف كيخدم بها. Alors aujourd'hui, l'ADO كيتعتبر un langage unique، نقدر نحل به، interroger، modifier، نخدم على une base de données comme je veux et كيف ما بغات تكون هاد la base de données هادي. Ok, alors هنايا عندنا هاد ال schéma هذا اللي كيبين ليا l'idée. Ok, عندنا comme exemple une application C# avec une base de données. وكيف كتلاحظوا عندنا l'ADO intermédiaire ما بيناتهم. يعني اللي خاصكم تريكوبيريو من هاد la partie هادي هو ان l'ADO كيدير la liaison ما بين une base de données et une application. Ok, Ensuite, on va voir les managed providers. Alors, باش يقدر يكون عندي accès aux données, je dois charger des drivers ولا كيتسموا des providers. يعني importer des espaces de nom, charger des références des drivers, et ainsi de suite. Ok. Alors, إلا خدينا un exemple d'une base de données Access. ياك ال managed provider ديالها سميتو OLEDB كيكون fourni dans système. Après avoir importé namespace ديالو اللي هو system.data.oledb، كيولي عندي الحق نخدم على ديك la base de données. Par exemple, الا خدينا une base de données SQL Server، ال managed provider ديالها هو SQL Server، يعني هو نيت نفس le même nom، تا هو fourni dans système. يعني une fois تن importer ال namespace ديالو اللي هو system.data.sql client، تولي عندي الحق نخدم على ديك la base. Alors, ce que je dois récupérer, c'est que فاش نبغي نخدم على une base de données، خاصني نعرف شنو هو ال managed provider ديالها و ن importer ليها l'espace de nom، les références ديالها، و تنخدم بها tranquille. Ok, d'accord. دابا غادي نشوفو les objets d'ADO.NET. حنا قلنا بان l'ADO تيدير لي la liaison ما بين une base de données une application. Donc باش نقدر انا ن accéder لهاديك la base, donc obligatoirement il faut une connexion، يعني خاصني واحد la connexion. وهاد l'objet connexion غتبقاو تخدموا فيه في كاع les projets ديالكم لانه obligatoire، هو اول حاجه تدار هي la connexion. Ok, عندي واحد la propriété سميتها connection string. هاد la propriété هادي فيها des paramètres ديال la base, comme le nom de serveur, le nom de la base de données, l'authentification، يعني واش ديك la base de données فيها un mot de passe ولا c'est une authentification Windows. يعني فيها des paramètres حنا غادي نشوفوهم. Ensuite, عندنا la méthode open et close. هادي كتمكنني اما pour ouvrir ولا fermer la base. Donc حنا غادي نشوفو un petit exemple باش نفهمو le principe اللي قلنا tout à l'heure. اول حاجه تن importer namespace اللي هو system.data.sql client. Donc هنا اختارينا une base de données SQL Server. Ok, هنا الى لاحظتوا عندنا SQL connection. يعني par exemple, الا كنا خدامين بال managed provider OLEDB، ما غاديش نكتب SQL connection، غنكتب OLEDB connection. هنا خدامين بال managed provider SQL Server, donc tout simplement غندير SQL connection. يعني ديما تيكون préfixé على حسب ال managed provider اللي خدامه به انا. Ok, alors هنا خدينا واحد l'objet سميتو con, donc درنا ليه l'instanciation من SQL connection. Comme paramètre عندنا 3. اول حاجه data source، كنحط فيه le nom serveur. Ensuite, integrated security، كتاخذ اما true ولا false، يعني true الا كانت authentification Windows و false الا كانت عندي une authentification SQL Server. في هذا le cas كندير un mot de passe. Initial catalog، تندير فيها le nom de la base de données. Donc ديما عندي 3 paramètres خصني نعقل عليهم ونعرف شنو كاينيو. Data source كندير فيها le nom serveur. Integrated security اما true ولا false. La plupart des cas، يعني نتوما في التمارين غديروا true. Initial catalog، تندير فيها le nom de la base de données اللي غادي نخدم عليها. Ensuite, كندير con.open pour ouvrir la connexion et con.close pour la fermer. إلا لاحظتوا هاد con راه هو l'objet que j'ai instancié à tout à l'heure. Alors كاين اللي غادي يقول لي انت قلتي ال paramètres كنستعملوهم في la propriété connection string. Tout à fait raison. Mais في l'ADO كاينين بزاف ديال les méthodes كيفاش تنديكلاري la chaîne de connexion ديالي، انا تتكون وحده منها وانا je préfère هاد la méthode هادي. Alors فاش غادي نبداو نخدمو en pratique، غنوريكم la méthode اللي تنخدمو فيها la propriété connection. connection string، وكاين حتى d'autres méthodes غادي نشوفهم par la suite في ال pratique. OK، دابا غادي نشوفو le rôle ديال data reader. Donc انا قبل ما نهضر على le rôle ديال data reader، vous devez savoir que في l'Hadoop كنخدمو deux manières، soit le mode connecté ou bien le mode déconnecté. Donc حنايا غنتكلمو على l'objet data reader، غادي نبداو le mode connecté هو الاول. Alors هاد le mode هذا، chaque manipulation درتها انايا، que ce soit ajout، suppression، modification، donc كت appliquer directement على la base ديالي. يعني اي حاجه درتها كتمشي directement la base كت appliquer لها. OK، يعني بحال كنخدم directement في la base. OK، et concernant في الخدمه ديالي انا، كاينين deux cas: اما je lis، bien j'écris. يعني اما تنشد les données تندخلهم في l'application ديالي وتنصيفطهم la base، ou bien دوك les données اللي عندي في la base تنقراهم وتن afficher هم في l'interface ديالي. OK، alors في هذا ال data reader هذا، tout simplement c'est un tableau. Donc انا غادي نشرح لكم le principe، و s'il vous plaît ما تدخلوش ليا في les noms، يعني data reader، connexion، la commande، هادو sont que des noms. يعني انا ما بغيتكمش تدخلوا في les noms، حيت انا exprès درت هاد le cours هذا en théorique، parce que لاحظت بلي بزاف ديال les stagiaires تيكونوا خدامين ما فاهمينش le rôle ديال chaque objet، و تيكونوا la plupart غير حافظين le code ولا خدامين وما فاهمينش اش يديروا. Alors s'il vous plaît، انا غادي نشرح لكم les rôles، comme ça غتكونوا فاهمين le principe، وحتى فاش غتخدموا غتجيكم الخدمه سهله وغتكونوا عارفين شنو كديروا، يعني حتى لو حلتو ولا عطاكم erreur غادي تعرفوا مناش. OK، donc رجع قلنا هاد data reader، tout simplement c'est un tableau. الطريقه باش تنبغي نخدم به انايا، comment؟ اول حاجه تندير la connexion ديالي، قلنا هادي اتفقنا عليها ضروريه. ثاني حاجه تندير une requête SQL. هاد ال requête SQL تنستعملها à l'aide l'objet commande. هذا نشرح لكم par la suite، نتوما دابا فهموا معايا غير le principe. هذيك la requête SQL فاش تنديرها تتمشي في la chaîne de connexion، تتوصل la base، تتجيب ليا les données. هادوك les données خاصني فاش نحطهم؟ Donc تنحطهم في هاد l'objet data reader اللي قلنا عليه un tableau. Donc هاد data reader تحطوا فيه les informations. عندي بزاف ديال les informations، خاصني باش ن balayer هم، يعني ن parcourir هادوك les données باش نقراهم. Donc انا تنستعمل la méthode while، ياك؟ وتنستعمل معاها la méthode read باش تكون عندي possibilité باش نقرا دوك les données. بالنسبه لهاد data reader هذا، les avantages ديالو انه تيدير ليا la lecture seule، يعني غير تيقرا ليا les données، يعني ما عندوش possibilité باش يكتب ليا في la base، غير تنجيب les données من la base و تيقراهم ليا. Il est très rapide، تيقرا ليا enregistrement par enregistrement، يعني ديما تيمشي en suivant، ما عندوش ديك la possibilité باش يرجع en arrière. و l'inconvénient ديالو انه تي monopoliser la connexion. فاش نقول تي monopoliser la connexion، يعني تيحتكر la connexion. Par exemple، درت une requête SQL charger يت بها ال data reader ديالي، ensuite بغيت ندير une autre requête SQL ون charger بها ال data reader، غيعطيني erreur، غيقول لي راه داك ال data reader راه déjà ouvert، يعني باقي يعني monopoliser ديال la connexion ديالي، يعني خاصني تنسدو بواحد la méthode سميتها close، وديك الساعه تنخدم tranquille. يعني نتوما فاش تكونوا خدامين ب un data reader، une fois تساليو منه خاصو يت libéra، تتسدو، وديك الساعه تعاودو تقدروا تخدموا به. بالنسبه لهاد data reader، تنخدم به في le mode connecté، وديما pour le gérer خاصني un objet commande. يعني في le mode connecté، en général تنحتاج l'objet connexion، تنحتاج l'objet commande تندير فيه ال requête SQL ديالي، و تنحتاج ال data reader فين تنقرا هادوك les données. Alors ensuite غادي نشوفوا l'objet dataset. Alors هاد l'objet dataset غنخدم به في le mode déconnecté. انا قبل ما نشرح لكم شنو هو le mode connecté ولا شنو هو le principe ديال هاد dataset، خاصني نفهم بعدا c'est quoi هاد dataset. Alors هاد dataset هادي عندها la structure d'une base de données mais en local، يعني c'est une base de données ولكن virtuelle. كيف كتعرفوا، فاش نكونوا خدامين في SQL Server، راه تكون عندي une base de données و تن créer فيها des tables. La même chose، dataset غنعتبرها une base de données وسطها des tables، هادوك les tables de type data table. وكيف كتعرفوا، كل data table راه فيها des lignes et des colonnes. Les lignes تيتسموا ب data row et les colonnes تيتسموا ب data column. OK، هنا عندنا هاد ال schéma هذا راه كيبين لينا الفكره ديالنا اللي قلنا دابا. Donc كتكون عندي dataset وسطها des tables، كل table كتكون de type data table، فيها des lignes et des colonnes. Donc دابا فهمنا شنو هو ال dataset. OK، دابا شنو هو le mode déconnecté؟ Le mode déconnecté هو انك نشد كاع دوك les données اللي عندي في la base de données ديالي réelle وتنحطهم في ال dataset. Une fois تنحطهم في ال dataset، تت libérer ليا la connexion مع la base de données ديالي réelle، و تنبقى خدامه غير مع ال dataset. اي manipulation درتها، que ce soit ajout، suppression، modification، تت appliqua غير على ال dataset. اما la base de données ديالي réelle تتبقى stable، تتبقى في l'état initial ديالها، ما تتقاش. Les données اللي فيها تيبقاو. درت l'ajout، غيدار غير في ال dataset، اما في la base de données ديالي réelle راه باقا كيف ما هي. هذا هو le mode connecté، يعني كاينه واحد l'intermédiaire ما بين داكشي اللي كندير وما بين la base de données ديالي réelle، هي ال dataset. OK، دابا غادي نشوفو le principe. Le principe، c'est simple. اول حاجه تنحتاج l'objet connexion، تندير une requête SQL à l'aide l'objet commande، تن charger ال dataset ديالي، تن charger ليها les enregistrements ديالها و les champs ديالها، و تنخدم عليها d'une manière simple. كيف قلنا، ال dataset راه تنخدمو فيها في le mode déconnecté، و une fois ديك ال dataset تتولي chargée، يعني تت charger ليا، la connexion مع la base de données ديالي réelle تت libéra. OK، هنا دايرين une remarque ان باش ن alimenter داك ال dataset، je suis besoin d'un objet data adapter اللي كيدير l'intermédiaire ما بين la base de données et dataset. هنا ما ندوخوش، c'est simple. علاش قلنا data adapter؟ حيت في ال mode déconnecté كاينين deux cas. نقدر ندير une requête SQL، ياك؟ نصايبها à l'aide l'objet commande، من بعد نشد هذيك la commande ونحولها ل data adapter، عاد هذاك ال data adapter ن charger به ال dataset، automatiquement تت libéra، يعني تت libéra ليا يعني la connexion مع la base de données ديالي réelle، و تنبقى خدامه مع ال dataset هذاك. نقدر ندير une requête SQL directement، نديرها ب data adapter، يعني ما نحتاجش لهاد l'objet connexion. Une fois يعني تندير هذيك la requête SQL à l'aide هاد data adapter، تن charger ال dataset ديالي و تنخدم. Ça marche. Donc j'espère تكونوا فهمتوا l'idée، شنو هي dataset، شنو هو mode connecté. هنا باش يعني نفهمو مزيان، غادي نشوفو la résumé ديالنا. Alors، résumons les différents objets nécessaires pour travailler sur une base de données. قلنا اول حاجه تنحتاج l'objet connexion. قلنا في la deux كنخدمو deux manières، soit le mode connecté ou bien le mode déconnecté. الا كنا خدامين ب le mode connecté، غنحتاج l'objet connexion، ياك؟ Ensuite غنحتاج l'objet commande اللي تندير فيه une requête SQL. وبالنسبه la requête SQL راه باينه، اما select ولا insert ولا update ولا delete، و bien sûr تكون عندنا des jointures، ياك؟ Ensuite تنحتاج data reader فين تنقرا هادوك les données. هنا ردوا البال le sens ديال les flèches، يعني les flèches هابطين لتحت، بمعنى هنا بال data reader شنو تيدير؟ غير تيقرا لي les données، راه ما تيكتبش ليا في la base، غير تنشد les données و تنقراهم في un data reader tout simplement. تيقرا لي enregistrement par enregistrement، ما عندوش la possibilité باش يرجع en arrière، تي monopoliser la connexion، donc فاش تنخدم بيه خاصني نسدو tout simplement. هذا بالنسبه le mode connecté. الا مشيت le mode déconnecté، حتى هو تنحتاج une connexion، ensuite تنحتاج data adapter اللي تندير فيه la requête SQL ديالي، ou bien نقدر يعني ندير une commande، يعني la commande ندير فيها la requête، عاد après نحولها ل data adapter، ensuite داك data adapter تن charger به dataset. Une fois dataset تت chargea، تت libéra la connexion مع la base de données ديالي réelle، و تنبقى خدامه tranquille مع ال dataset. Ça marche. Donc voilà، donc هذه هي l'idée، شنو هو ال mode connecté، شنو هو ال mode déconnecté. كتبقى حاجه وحده. انا لنفرض كاع دوك la mise à jour و دوك les modifications اللي درت au niveau dataset، صافي، بغيت après ن appliquer هم على la base de données ديالي réelle، كنحتاج l'objet اللي هو command builder. Alors هاد l'objet هذا هو اللي تي enregistrer كاع دوك les manipulations اللي داروا au niveau dataset، حيت كيف قلت لكم، فاش نخدمو في dataset راه تنخدم غير في une base de données virtuelle، اما la base de données ديالي réelle راه ما طرا فيها والو، باقا هي هي. Donc باش نقدر داك les modifications اللي درتي ت appliquaو في la base de données ديالي réelle، تنحتاج لهاد l'objet command builder. OK، دابا بقى ليا نشوفو l'objet commande. Donc فاش تنقول l'objet commande، راه بحال كنهضر على ال mode connecté. Alors هاد l'objet commande هذا permet de définir la commande à exécuter، اما select، update، insert، delete، و تنحتاج le membre اللي هو command text. Alors يعني بحال تناخذ واحد l'objet من la classe اللي هي SQL command، و تندير هذاك l'objet point command text، و تن affecter ليه la requête SQL ديالي، ياك؟ فاش نكون خدامين هاد l'objet commande، كاين عندنا 3 cas، 3 instructions، اما execute reader، execute scalar، execute non query. Donc خاصنا نعرف وقتاش تندير هاد les instructions وشنو هو le rôle ديال كل وحده. بالنسبه ل execute reader، تيقول لك ان تت exécuter le code SQL de command text et retourne un data reader. انا باش نشرح لكم d'une manière simple، ان execute reader تنخدمها مع une requête select. ياك؟ تنخدم مع une requête select، يعني الا كانت la requête فيها select تنوظف execute reader، ولكن à condition يكونوا دوك les données اللي غنقرا من la base يكونوا un flot de données، يعني ماشي donnée وحده، يكونوا بزاف ديال les données. حيت الا لاحظتو هنا في la définition تيقول لك il retourne un data reader، و un data reader فاش نستعملو c'est un tableau، ما غاديش نحط فيه donnée وحده، خصني نحط فيه بزاف. يعني هاد execute reader تنوظفو مع une requête select وكتجيب ليا من la base بزاف ديال les données. في هاد le cas هادوك les données تنحطهم في un data reader tout simplement. هنا عندنا execute scalar، تيقول لك fait de même mais retourne la première colonne de la première ligne. يعني حتى هي تنستعملها مع une requête select، ولكن يعني تتجيب لي غير donnée وحده من la base. يعني فاش تنكون باغي من la base de données une seule donnée تنستعمل execute scalar. OK، ensuite عندنا execute non query، هذه تنستعملها مع les requêtes اللي كتكون فيهم insert ولا update ولا delete، يعني les requêtes ديال la mise à jour وما تتروتورني ليا حتى شي donnée. Donc je pense راه الفكره وضحت. Donc execute reader و execute scalar بجوجهم تنستخدمهم مع la requête select. Execute reader الا كانت غتجيب ليا بزاف ديال les données، execute scalar الا كانت عندي donnée وحده. OK، هادو راه بجوجهم تيروتورنيو une valeur، حيت فاش غادي نجيب بزاف ديال les données خاصني نحطهم في un data reader، يعني غتروتورني data reader، وهادي راه غتروتورني ليا une donnée اللي هي جايه من la base de données ديالي، اما تنحطها في une variable و après تنافيكتيها ل un contrôle، ainsi de suite. يعني ديك الساعه على حسب الخدمه ديالي انا كيفاه دايره. بالنسبه ل execute non query، هادي تنستعملها الا كنت انا بغيت نكتب في la base، حيت فاش تنكون تنكتب في la base de données ديالي انا ما غنروتورني حتى شي حاجه. OK، تندير une suppression، تندير واحد l'ajout، تندير واحد la modification، هادي تدار au niveau base de données، انا ما غادي يرجع ليا والو. Par contre هاد execute reader ولا execute scalar فاش تنكون باغي شي حاجه من la base تافيشا عندي، donc automatiquement غادي يروتورنيو ليا quelque chose. Donc j'espère تكونوا فهمتوا le principe ديال chaque objet. انا درت لكم en pratique باش نوضح لكم مزيان، pardon، درت لكم en théorie باش نوضح لكم الفكره مزيان. في les vidéos prochaines غادي نخدمو en pratique، وديك الساعه راه غادي نخدم لكم، يعني غنخدمو كاع les TP بكاع les méthodes، غنخدمو داكشي اللي هو très important، وديك الساعه تختاروا la méthode اللي بغيتو. Alors concernant le cours غادي تلقاوه في la description. Merci pour votre attention. نتلاقاو في les vidéos الجايين ان شاء الله. À bientôt.